Sanaluttarneq piorsarsimassutsitsinnut ilaalernikuusoq oqassagutta kukkussagunanngilagut. Sanaluttartummi assigiinngitsorpassuarnik piginnaasallit nunatsinni takussaasarput. Tassa qisuusiviga panersiviga. Aamma tuttusaarneq. Qujanartumik ikinnguteqaratta nuannersunik tuniserusuttartunik aamma tunniuttagaat tuttut nassui. Taavalu aamma ilaanni angalaarlutik qisunnik qissianik katersisimariarlutik pajuttaramik. Taamaattoq qissiarpaaluuteqalernikuuvunga aammalu uagut soorunami nammineq angalaaraangatta katersisarpugut. Soraarninngoriarluni sanaluttalernikoq uani aallakaattami sammissavarput, isiginnaarluarisi. Uanga tassa Steen Hegelundip Paamiuni inunngorpunga 1948. Kisianni 13-iinnarni ukioqarlunga tassa taamanikkut efterskole siulliit atuuttut maani Qaqortumi efterskolerpunga ukiut marluk. Steen Egede Hegelund 71-inik ukiulik taamak imminut ilisaritippoq. Sanaluttaleqqaarnini ima oqaluttuaraa. Uanga isumassarsiarinngilara, nulia maani isumassarsiaa. Taamaalilluni tassa ilaatigut makku ilaatigut kinguneri. Taava tassa misilittagaqannginnama misilittaarusaarlunga nammineq ukiut ingerlanerini aallartippunga. 2012 naanerani pensionerama nissannut piareersarusaarnikuuvunga arlaannik sanaluttassallunga, kisianni sumik sunik sanasassallunga, imaat nalornisorujussuullunga tamakkulerinni uanga imaat ingerlatarinikuunnginnakku. Ukua takutikkusuttorujussuuakka sananikuusama ilai. Taava ullut ilaanni nuliama pilerpaanga qissiaateqaqaagut, qissiani tuluujuaqqat nuersakkakka kavaajaasa attatissaanni sanaatinnga. Tassa taamaalilluni aallartippoq. Aajuna tassa qissiamik sanaaq. Taava aajuna aamma attatiliassaq imaat tuttut aamma saarngaanniit sanaaq. Kisianni taakku massakkut ingerlappiannginnakkit makku imaat ingerlannerugakkit. Taavalu makku attatit. Taava soorlu nuannequtigisarpaa aamma naammattoorsinnaasarakkit tuttut saarngaanniit putut sianiutit aqqutaat putut. Allanngortinnaveersaaginnarlugit. Aamma aajuna tuttut saarnga aamma tassani takuneqarsinnaavoq putut. Uanga putusarinngilakka kisianni tassa pinngortitat namminneq taamaatsippai tuttut sianiutaasa aqqutai putut. Taavalu immaqa aamma tuttut kigutai sanarfeqqillugit kisianni suliaqarnarnermi aamma manngernermi tuttut kigutai taavalu aamma imaat tuttut kigutai immaqa siulliuvinni taasinnaavagut taama taasannguatsiarpaat piiarlugit qalaallugit ullugit orsuit piiarlugit taavalu nakkataatigut oqarsorserlugit. Taamaalillugit tassa taakku tamakku aliikkutarisut sanarusaartarpakka. Assersuutigalugu aajuku aamma tuttut nassuinik sanaat. Aamma aajuna tuttup. Aana tuttup alleruata talluata isuani. Putua uanga alliinnarpara kisianni qalipaatimik assigiinngillat, aana tassa Britt og Eltimut kinitaq saaneq. Aajuna aana kininneqanngitsoq saaneq. Qalipaatimik assigiinngillat. aallaqqaammut oqareernittut kukkuluttortaqaanga pisariaqanngitsumik nalorsarnerinnannik kukkusarpunga. Kisianni tassa kukkunerit tamarmik ilinniutaapput. Aamma suliaq siulleq kukkusimagaanni assinganik tullianik sanagaanni taava soorlu kusanarnerulertartoq. Taamaattannguatsiarpoq soorlu ukua Paffimmiut takutitakka. Taava Britt og Eltimut kininneqanngitsoq kinitallu saanertai. Qalipaatimik qanoq assigiinngitsigineq. Tassa misilittaarusaarluni taamatut, taamatut inerneqariataartarput. Taava soorlu una puiaasa viinnitorusaarnitsinni simeqartittarpagut puiaasa ima nungunngitsooraangatsigu pisiarsuarmi matusarparput, tulliani imaarumaaratsigu. Taava nuliaralu eqqartorusaarluta soormi nammineq makkua sanasinnaagutsigit. Taama qissiaateqartigalugu. Tassa taamaalillugu una sanavara uuminngalu maskiinarseriaramalu uuminnga taava tassa imaagillutik sananeqarsinnaanngorput imatut ilusilerlugit. Imatut suliaralugit aallartinneri isikkorippallaarneq ajoraluarput kisianni tassa naggataani imatut iluseqalertarput. Qissiat taamaalillugu atorluarlugu kusanartorujussuanngortarput. Aamma nammineq sanaaralugit nuannernerugami. Taanna tassa nuannequtigisarpaa aammalu sakkunik atuineq, sakkup uumap ila atorluarsinnaanera taamaalillugu imaattortarparput, kinguneqartittarparput, nuannersumik, takujuminartumik, kusanartumik takussutissaqalertarput. Una nipiliulaartarpoq, una sakku nutaajugami qaammataanngilarluunniit pisaarigakku. Tassa taakkua qisui atortatta qissiaapput. Ukiut immaqa arlalissuit sissami taratsumik masattarlutik. Qisuup issera kutsup harpiks. Taratsup arrortillugu panertorujussuanngortittagai. Taamaalillugu tassa ilusilersuarlugu naggataatigut imatut iluseqalertarput. Tassa qissianik aajuku sanaat. Taamaakkami qalipaataa imaattorput, eqqumiilaarput aamma makkua. Tassa qisuup issera harpiks kutsuk tamarmik peernikuugami taava taamatut panerlutik isikkoqalerput. Taava aamma aajukua sanaarisartakkama ilai aamma qissianik sanaajupput. Assigiinngitsunik ilusilersugaapput. Qisuup ilusaa sapinngisamik maliinnarlugu. Taakku imaattoq sanasarpakka. Taava aallartittarput imatut. Ilusarluttorujussuullutik aallartittarput. Kisianni atortut aalajangersimasut atorlugu imaattoraangakkit, ilusilersuleraangakkit tassa ilusinikkiartuaalertarput. Pujoralattarnermi imaattoqarpoq, milluaasoqarpoq. Tassa qisui panertorujussuugami tamakku qissiat. Taava imaattui ipai erseqqissorujussuusarput. Soorlu una uani takusinnaavarput qisuup naajaartornermini avammut alliartornermini ilaartorsimanera. Steen Egede Hegelundip atortut soorlu nuliami iganermi atortorisimasai mersorfikualu atortorilersimasani ima eqqartorpai. Tassakku taakku pujoralaatsitsisarput uku. Aajuna nuliama imaattukkua nerisassiooraangami atortukkua sanaqqillugu. Saanernut imatut assigiissaarutit manissaatigalugu sanaqqinnikuugakku. Aana nuliama mersorfikua atortup iluaniittut aanasut piiariarlugit kaavittui, imaat ikkuteriarlugit atortui iluarsaateriarlugit instupallugu. Taava atortukkua taava mersorfik taanna. Taava imaattarpoq. Taava qillersaanermut atorsinnaanngortarpara. Ajunngivittarpoq qillersaatigalugu. Makkua sakkut nunani allani pisiarisarpakka. Nunatsinni tamakkuerniarfinni pisiarineq ajorpakka. Akisusarnermik nunatsinni tamakku pisiaralugit. Kisianni internetsimi ujaasilluni nassaassaqarnartorujussuuvoq makkulu atortut assigiinngitsut. Aliikkutaasorujussuuvoq taanna. Taava aamma qisui tassa qissiaannavik aamma makkua. Tassa imaattugassakka, sanaartorusaagassakka, taavalu tuttut nassui imaalillugit sanaartortarlugit. Soorlu assersuutigalugu una manngertorujussuugami tuttut nassui. Taava ukua aggorlugit, titartoriarlugit, aggoriarlugit imatut iluseqalertarput. Taava taakku sanaqqittarpakka ilaatigut imatut isikkoqalertarput. Maajillu aggussapput. Taava kusanartunngorlutik naammassissapput. Ilaanni tassa allatut ajornartumik ilaanni sanagaluarlugit igiinnartariaqartarpakka kusanaallisoortarami kukkuluttornermi. Taava aamma aajuna soorlu pinnersaatinik nivinngaavik. Una assersuutigisinnaavarput immaqa. Una imaallugit pinnersaatinnut nivinngaaviusinnaanngorlugit. Nalunngilarput soorlu ujammik sølvit pinnersaatinut saamineq sanaanut nivingagaangamik qernertittarput. Tassa imaattortarput, oxiderertarput. Taava kisianni qisumik nivingagunik qalipaataa allanngussanngilaq. Taavalu makkua imaallugit nivinngaavittut atugassanngorlugit. Sapinngisamik qisuup ilusaa allanngortippallaarnaveersaarlugu. Steni saffiuutut motorilerisutullu 1968-imi ilinniarluni naammassigami Paamiunut angerlarpoq. Ilinniareerama 68-imi ukiakkut 19 ukioqarlunga naammassivunga. Inuusuttuararsuuvunga. Taava Paamiunut angerlarpunga. Taava Paamiuni Amutsivimmi motorilerisutut taavalu piffissaq ilaa aamma Paamiuni fabrikkimi nutaajusoq fabrikki Paamiuni. Nillataartitsiveqarfissaat ruujorersai svejserterneqalermata qallunaamik tikisitsisimapput svejserisussamik, svejserinermik ilinniarsimasumik. Taava suliaq annertuallaaqqimmat fabrikkip naalagaata ornippaanga aperalunga svejserisut ikiorsinnaanerat, tassa svejserisut taamanikkut inerujorujussuaq, nillataartitsisorujussuaq, ruujulersorparput. Taava taanna naammassagakku 69-imi ukiakkut septembarimi umiartulerpunga. KGH umiarsuaani ilaasortaatini Kunuunnguami taavalu kilisaatini, KGH kilisaataa Paamiut Elias Kleistikkut allallu. Taava taassuma kingorna atuaqqippunga Nuummi maskinistit atuarsinnaaneq aallartimmat. Naammassagamalu taava umiartoqqippunga KGH kilisaataataani. Taavalu taanna ilinniagara atorlugu. Taamanikkut periarfissarititaasut, imarsiornermi periarfissarititaasut malillugit kilisaatini maskinmesterinut taartaasarpunga. Taamaalillunga taartaasaqattaarnerinnanni aasaq ataaseq ukiut sisamat ingerlaneranni. Taamatut taartaasarlinni katillugu Danmarkimi Kalaallit Nunaannut Atlantiku 13-eriarlugu ikaarpara. Angala umiarsuarni inuttaasarlunga. Taava tamatuma kingorna nunamiilerpunga, namminersortunngorpunga aamma misilikkusulerlugu niuertarfimmi ingerlatsineq. Kisianni tassa aalisakkat tammakarnerini aamma niuertarfiit pingaartumik mikinerit ingerlajunnaarput, aamma ajunngilaq, misilippara. Taava Paamiuni imarsiornermi ilinniarfimmi motorineernermi ilinniartitsisunngorpunga, tassaniippungalu immaqa ukiut arfineq-pingasut arfineq-sisamat. Taava tamatuma kingorna Paamiuni STM pisortanngorpunga ullumikkut Majoriamik taaguuteqartut. Sisamariaatinngorlugit, millillugit, imaallugit. Tamatuma kingorna Steen Egede Hegelund nulianilu Anniita Qaqortumut 2007-imi nuupput. Steenilu soraarninngornissami tungaanut sulisartut højskoliani sulisartoqarnermik tunngasunik ilinniartitsisutut sulilerpoq. Sulinerminilu inuusuttorpassuit naapittarsimavai. Nuannernerpaasarput niviarsiannguit pingaartumik meerallit aappallit inunnik isumaginninnermut ilinniarnermut atatillugu Ilulissanut atuariartortussanngoraangamik. Ilami siusujarsuarmik ilaquttatik qimattaramik. Taava imaaliortarpunga taakku atuariartortussat aallassamaалeraangata naneruummi tunisarpakka. Oqarfigalugit maqaasivallaaleraangassi naneruut ikittassavarsi. Taava angerlarsimaleraangamik oqaluttuartarput. Steen naneruut ikittarparput. Tassa iluaqutaavoq. Taanna aamma naneruut ikumatitsisarneq aamma kiserliornermi oqilisaataasarpoq. Aammalu nuannersorpassuarnik assigiinngitsunik pingaartumik aamma maani højskolemi. Soorlu højskolianiinninni inuusuttorpassuarnik naammattuugunga. Nuanneqaat inuusuttut pikkorisorpassuupput pingaartumillu aamma nipilersornerup tungaatigut inuusuttorpassuit naapippakka tupinnaannartumik kalaallit inuusuttut ullumikkut nipilersornermut piginnaanillu amerlasoorujussuupput. Uagut nalitsinni imaat nipilersuutit tigoriaannaannginnamik makkununngalu atortulersuutinik peqarata. Taamaallaat tassa guitarerniaarsuttarpugut itikkakuullutalu uagut tamakkununnga. Kisianni nalitsinni taamanikkut inuusuttuunitsinni nipilersukkat isumaqarpugut tamarmik tuluttuujussasut. Steenip sannavinnguani uani tassa illup kælderiani atortorpassuit takussaapput. Niuerniarama. Steenili atortunik igitassaagaluanik iluatissartarsimavoq. Igitaq. Atorumaneqanngitsoq. Aa, ukua ilisivinnguit. Suliffeqarfiit ilaanni atorunnaakkat. Taamaalillutik imaattortarpakka. Aana Skaavik Ukiut 100 utoqqaassusilik. Kisianni tassa annissinnaanngilarput, anninneqassapput kisianni manna ilanngarterlugu. Una illu kiileria sanagamikku qaarsuinnaasimagaluarpoq manna. Taava illu sanareerlugu qaarsoq qaartitersimagamikku. Inigineqalereersoq. Taava uagut illumut nuukkatta højskolemi inuusuttut atuartut nukappissat efterskolertut ikiortigalugit. Ujarassuit annissorlugit silataani nunniutigeriarlugit taava natilersoriarlugu sulliviliarinikuugakku. Taava una ineeranngoruna aatsaat upernaaq sanagakku ernguttakka ikiortigalugit. Aamma ajulaanngilaq. Taava tassa makkuninnga aamma imaattortarpunga, misileraasarpunga aana ernguttama titartagaa taanna malillugu, ilusaa malillugu imaat sananniarsuttarpunga misilittartarpakka. Eqqumiikkaluaqaaq Danmarkimi iluatissakkat. Kalaallit ilaata kammi qangarsuaq immaqa 50 sekundini tappavunga nassarsimasani iginnialermagit uku uanga iluatiginikuugakkit. Atorfissaqarumaarpoq aasiit. Steen Egede Hegelundimut apeqqutigaara taamatut sanaluttarnini imminerminut qanoq isumaqarnersoq. Taava inuit assigiinngitsuugut tamatta. Inuit ilaat atugaarsornikkut pikkorissorsuupput. Inuit ilaat assassornikkut piginnaanilissuupput. Aammalu ukiup ingerlanerani uanga inuusuttunut sullissisarninni takusarpara inuusuttoqartoq taamaattunik. Atugaarsullaqqissorujussuit ilaat assassornerluttorujussuit toorlattut. Ilaqarput assassullaqqissorujussuit. Uangalu isertussanngilara, assassullaqqissunik ilaagunarpunga. Taamaalillunga taamatut piginnaaneqarneq paasilerlugu, ilumut piginnaaneqarfigilaarlugu. Atorluarnissaa kisimi apeqqutaaginnarpoq. Aamma ujaqqanik aamma qanga 80-ikkunni aamma misileraanikuugama kisianni uannuugunanngillat tamakku ujaqqat. Aamma Steenimik ateqarama, immaqa tupinnarpallaanngilaq. Steeni 2012-imi soraarninngoqqaarami ippigisoqqaarsimavoq. Aamma taamatut suliunnaarneq akunnattuunganaqaaq. Aallaqqaammut puupanganartorujussuuvoq makilluni suliartukaasut isiginnaarlugu utoqqatsinartortarporluunniit ilaanni. Ilaa arpalikaarlutik suliartortut inortuippajaartorsuullutik tamakku isigalugit utoqqatsinartarput. Kisianni eqqarsaatigilerlugu ukiut uanga ilinniartuunnera katillugu immaqa 55 singajaat 53 missaani sulivunga assigiinngitsunik suliffeqaraluarlunga. Kisianni tassa taamatut ukioqalerluni suliunnaarnissaq eqqarsaatigeqqajaannarsisarsimavoq. Taamaattumik una uanga massakkut pensioni qassinik ukioqarluni suliunnaartarnissama sivitsortiterisaqattaarnersui nuannariunnaavikkikka. Ilaatigut pissutigalugu suliffinni assigiinngitsuni suliffeqarpugut, ilai nukkiornartuni ukiorpassuarni nillertumik sulisartut piffissami sivisuumi. Ilaqarput ukiorpassuarni illup iluani kialaartumik sulisut. Tamakku tunngavigalugit timikkut imaannaanngitsunik atugaqalersinnaaneq eqqarsaatigalugu. Sumi suliffeqarsimaneq aallaavigalugu pensionersinnaaneq. eqqarsaatigeqqajaannartaraluarpoq. Naggataatigut Steenimut apeqqutigaara qaqugu sanaluttarnini unitsinniarneraa. Uppinnissama tungaanut. Imaluunniit takanunga kiilerimut sulliveqqannukarsinnaajunnaarnissama tungaanut. Tassa takanannerusaartassaanga. Takanna sulliveerannguara tassa ullumikkut taasarpara eqqarsaqqissaartarfik. Nuliara ajunngikkallarmat taasaraluarakku qimarnguit. Kisianni massakkut eqqarsaqqissaartarfinngornikuuvoq. Una aamma qaqugu taanna naammassiumaarnerpoq.